Te digo que no es animal. Oye cómo ladra el palomo. Debe ser algún cristiano. Y que fueran siendo federales. Sería bueno que por sí o por no te escondieras. Tu rifle está debajo del petate. ¡Mujeres! ¿Algo de cenar? Leche, blanquillo, frijoles, lo que tengan. Que venimos muertos de hambre. Maldita sierra, solo el diablo no se perdería. Se perdería, mi sargento, si viniera tan borracho como tú. Pero con un demonio esta casa está sola, mi teniente. ¿Y entonces, esa luz y este chamaco? Vaya, esta ya la vieja. Queremos de cenar y que sea pronto. Hombres malvados. Me han matado a mi perro. ¿Qué les hacían y qué les comía mi pobrecito palomo? Mira nomás que chapetes, mi sargento. No te enojes, mi alma. Yo te juro que volveré a tu casa un palomar. Pero por Dios, no me mires airada. No más enojos. Mírame, cariñosa luz de mis ojos. Señora, ¿cómo se llama este ranchito? Limón. ¿Con qué esto es Limón? La tierra del famoso Demetrio Macías. Pues yo, mi teniente, estamos en Limón. ¿En Limón? Bueno, a mí, plin. ¿Sabes una cosa, mi sargento? Si he de irme al infierno, nunca mejor que ahora que voy en buen caballo. Mira qué cachetitos de morena. Un perón para morderlos. Usted ha de conocer al bandido ese de Macías, señora. Yo estuve junto con él en la cárcel de Escobedo. Sargento, ve a traerme una botella de tequila. Que yo he decidido pasar la noche en amable compañía con esta morenita. Deja eso, chatita. Cuando vuelva el sargento, que fría los huevos y caliente las gordas. Tú ven acá conmigo. Traigo aquí una carterita repleta de billetes. Es solo para ti. Es mi gusto. Dame acá esa botella. Échate un trago. ¿Cómo que no? ¿Te tienes miedo a tu marido o lo que sea? Si está escondido en algún agujero, que salga. A mí, plin. Te aseguro que las ratas no me estorban. Demetrio Macías. ¡Mátanos! Créame que yo no sabía. Pero yo siempre respeto a los valientes de veras. Y no solo los respeto, sino que los quiero. Aquí está la mano de un amigo. Está bueno, Demetrio Macías. Usted me desaira. Es porque no me conoce, porque me ven este perro y maldito oficio. ¿Pero qué quiere, amigo? Uno es pobre y hay familia numerosa que mantener. ¡Vámonos, sargento! Yo siempre respeto la casa de un valiente. ¡Vámonos, vámonos! Vete luego a la casa de mi padre. ¿Por qué, Demetrio? ¿Qué vas a hacer? Ya lo sabes. ¿Te vas a ir? No te vayas, Demetrio. ¿Qué voy a hacer yo solo? Me late que van a venir todos juntos. ¿Por qué no los mataste? Seguro que no les tocaba. Demetrio.
Su encargo se ha cumplido al pie de la letra, don Mónico. De la casa de Macías no quedan ni cenizas. Muchas gracias. Yo sé recompensar a los amigos.